Yung ano ni Lola, punas mo. Psst, Alicia. Punas mo yun, Lola. Punas mo. Punas mo yung ano ni Lola. Punas. Punas mo. Punas. Punas. Wow. Ay, yung Lola, oh. Ay, Lola. Sabi mo, Lola, Happy Valentine's Day, Lola. Sabi mo. Ay, Alicia. Tawag mo, Louie. Tawag mo, Louie. Tawag mo. Tawag mo, Louie. Denan me daw, mama. Akin na. Get kita, mama. Akin na. Louie. Get ka nga. Bigyan mo siya. Ba't nagdala ka pa ng bagoong dito? Wow! Sabi mo, wow! Bati mo, Lola. Sabi mo, Happy Valentine's Day, Lola. Sabi mo! Hoy! Kalawi aking kok. Lisha! Shh! Salita mo bang problem? Sige, no ka rin. Hoy, Alicia! Shh! Ano niya makalawi ka niyan? Tama na. Kina. Tama na. Bawal yan sa'yo eh. Kina. Tama na. Gusto mo ba yung biskwit? Kain mo to, Alicia. Oh, Alicia. Thank you. Sabi mo. Thank you. Saan yung bird? Penga. Penga. Ay, wow, bait. Sige, sa'yo na. Ano yung kanakain mo? Ha? Bigyan mo daw si Lola. Bigyan mo yun, no? Bigyan mo. Bigyan mo, Lola. Give mo na yan kay Lola. Yung Lola, oh. Sarap. Ganyan yan. Balat. Ano? Yum yum. Mamam daw sa mamam. Uwi, mamam. Lapit ka daw. Mamantas. Konti lang. Mana? Tama na. Bawal yan sa'yo. Tama na.
Bepengi nga. Saan punta mo? Lakad ka? Mm. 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 Bye-bye. Say hello. Hello. Hello ka daw. Hello. Paano hello? Mama. Hello ka daw. Hello. Hello ka muna. Hello. Mama. Walang mamam. Hello. Bye-bye ka na. Bye-bye. Baka mo ito na yun eh. Siyento. Mamili ko. Saan yan? Hindi naman nata totoo yan. Oy, Alicia. Where's Lola? Turo mo, Lola. Yan o, tutuyo. Isa sising mga kalakal. Sino yan? Saan yan? Parang di naman totoo. Ah, sa pandan. Tara, puntahan natin ngayon. Kung totoo. 80 na niya ito. O tara, pustahan tayo. Ayan, dyan, tag 1K. Puntahan natin. Ay, chinek na niya. Lugi. Oh, sabi sa'yo eh. Hindi, malayo. Ito pala yung sa ano. Lisha. Sa slingan sa Eskinita. Yung ano, pupuntang Florida. Pag minsan, pag pumunta tayong Florida sa May, dyan na lang tayo magpunta. Oy, oh, wow, bird!